dia guys. Mati guys. Kita menuju pantai guys, Kampung Raya guys. Jadi kita coba ambil limau di parak saya guys. Ngarai itu guys. Mantap guys. Jalannya mulai mantap guys. Ini ayun dia guys. Berayun-ayun dia guys. Hati-hati guys, masuk ngarai nanti guys. Oke, kiri kanan ngarai guys. Kembali lagi guys, jalannya kayak tadi guys. Guys, ini jalan Pak Ambe Panta guys. Mantap guys. Oh, terbakar guys.
Oke, kita sampai di Para Limau guys. Mantep, mantep. Asik kan guys? Wow. Wah. Mantap guys. Dua guys, mana tuh? Mulai tinggi guys, mulai tinggi. Ada rumah lagi guys, satu guys. Ada rumah lagi guys, satu guys. Jangan